Hello, hello. Welcome back to my channel. Ka channel a entu tengteng zingpha. Nitak lama ente a dia leh zingpha, zan lai ente a dia leh zingpha. Tuna Lamka kithak mahmah kawm kuva. Shillong lam ten kuai a chiu kha. A tang kha khe haksa pi ahi a. Huai a khehna toh a kiat siangna kha machine om a, huai hi en nai nei uh ta, huai kha lak ding hi. A tawp tan a en ding a kon chial ai. Hiai tua i omna mun ahihleh Pearson khua ding a Vengkhang kichihna mun ahi a. Neu lai khawng a Chiaugal i chihna mun, Lanva lui, Lanva Chiaugal a chihna uh hi din gingta, huai mun ahi a. Heutunu Gegel, nu Gegel in kha hiai kuva tang a hawng khehna khawng en leu chin hiai a kha khehsa a hawng sa mi meuh mai ahi a. Hiai a kha a tangte, tang khatvei thu a 100 khawng koih uh. Minute 10 phalou sung bang a kha a lopi kha kheh zou mawk dan ahi. Huai zoh chiang a hiai a, hichibang a kikheh zoh chiang a kha a kiat siangna ding a machine khat om nawn. Huai mun a kha koih nawn un huchia kha kiat siang zel dan hi ahi. Hiai a kha compartment i chi hiam a bawm li a om a, hiai pen ahihleh khat chauh ahi. Huai kha hi a. Heutunu Gegel in a gen dan in a, ni khat in a, a tangpi in a tang 1000 khawng supply khe zel chi ahi. A sum lam deih leh nou ana hisap mai un la. Huan a hiai machine kha Lamka a Rengkai khua, huai mun a Marte khat in a bawl a lei sawn uh ahi a. Hiai a hawng khehna leh a tang kiat siangna kha a nih a kigawm a, 15,000 khawng man. A dik hia? 16,000 chi zaw maw? 16,000 khawng man zou chih dan ahi. Hiai hi electric thazang a bawl ahi a, mei a pai louh chia bel khut mah a kheh a kiat ngai ding dan chihna ahi. Hichibang tualsuak a bawl khetute hi phathuai mahmah a, amau own a entrepreneur i chi hiam a, nasepna hoihtak mite panpih thei ding bawl khia zuak sawn tua hi na hi phathuai mahmah i sa hi. Kawm kuva ahihleh Lamka leh Shillong chih khawng a, a kithang mahmah a. Khenkhat teng gial in tuh ha hoihsak hi ei chi ua. Ahihhang a diktak a gen in ha a sansak ahi. Khatvei thu a vek a zoh louh chiangin khai chin a, a hoih dawmdawmte la khe zel na hih thak zel ua hi a kiat siangna pen. Hichibang a, i tut mun a, inn a, mei thazang a, sum muhna hoihtak ahihmanin kha, neih tuak khat leh a suak ahi. Pan dukan tamtakte'n a kheh man lou ahihman un a, hichibang supply a, a piak sawn thei uh hi, mi dawn zangkhai mahmah hi chi ahi. Awle ka YouTube channel in tu tengteng tua kipahthu kon gen a, ana like, ana subscribe, ana khak sawn zel ding a kon chial ei. Om nuam.